Ha ka jingle ye kendo berus im ke himaram brai ke WKSU kalapan pau ke jing sngukya ha ka bedei ba ka jing berat ke jaklia po iyo. Hadin ke jing akran nakliang us im ule tu syai ba nakliang ke himaru kala shim kya ha ka bedei ba ka kam bandan no la ka jaka berat nyut here ki don ru ke jing e ke bakum ke hima ke kendo. Ulang ru ba nakliang ke hima kala lewat ke jaka ban berat ye ke jabo jong ke yoram brai. Here ki klam yo e ke jaka ka babiang kampaji na kishnong ki bru. Nakliang us im ulang ru bon sanang ele banwat ye ke jaka ka babiang kenapa kena muat anekta ekipat ba joka hima wala da kala ban simporu nakaleng kaseng ka snguhun bas ngungu ru ya ka jing simkia joka hima rambrai banyale ban wengno ya ka jing berat jaklia po iyo rambrai Ani kesini ni mengiwan kendu yus in yogi maram rai bangi crunch mengiwan banyak crunch pangga cakap bernyut agane bangi i bang ambon bus nam tama ka cakap bernyut kambiang te ngelawan banyak crunch in ada kan kejeng keren kejeng yus no bagus ru sem la song kriti kam du ulas sim kia ya kakak ula persyang banwat iki jaka ka do ne ki jaka ban bread iki nyun bread Aga jing jar banyo ke jaka kita kelas delay ya kapor kala delay banyo ke jaka wala kataru kane ni so komen bos ia mula sim kya ka kam musyam la syong ula sim kya ka kam bat ula ong ru ula kular yang ni ba wana ya persyang menwat ya ke jaka ka babyang kenang ba banginyo ya jaka ka bakam jaka ka babyang bat bangin light naka jingwit ik ba man akan ni kapor ngkwak bar sekali ang ngkwak ban kenturu ya ipat ba sobha ban ya le ban menai ber jebok pelat hapo ke jaka pat ba nomor ba kanong ke jingkut nam ta ka jongpi jong ta jongi ban lat kan nu jingpang ngkwak ba hiru pin se sumar lem gini jaka maka jing ku jongpi kawan iram ke jingkut no